This is not a test. This is your emergency broadcast system, announcing the commencement of the annual purge. May God be with you all. The American dream is dead. And we are going to make our country great again. Took my chances, went the distance, will to survive. So many times you trade your passion for glory. Don't lose your grip. Watching us all with the eye. Face to face, out in the heat, hanging tough, staying hungry. There's nothing else till we take to the street. We'll kill with the skill to survive. It's sheep, eye of the tiger, it's the thrill of the fight. Rising up to the challenge of our rival. Watching us all with the eye. สวัสดีครับท่านผู้โดยสารรถไฟฟ้ามหาชนเที่ยวคิว 17-17904 ทุกท่านประจำวันที่ 4 ตุลาคม 2566 ในช่วงแห่งการเวลารอคอยเล่าสู่กันฟังในกับการเวลาขอส่งบทความเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนโลกนี้และในประเทศไทยดังนี้ท่านได้ฟังสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกปัจจุบันไปแล้วต่อไปเราจะให้ทุกท่านเตรียมพร้อมเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเพื่ออัปเดตระบบการเงินควอนตัม QFS มาถึงแล้วและกำลังพลิกทุกสิ่งที่เรารู้กลับหัวกลับหางเตรียมตัวให้พร้อมนะโลกนี่ไม่ใช่แค่การพลิกฟื้นอีกครั้งหรือการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในแนวโน้มทางการเงินของเรานี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่การเปลี่ยนแปลงที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนการเปลี่ยนแปลงที่หลายคนไม่เคยกล้าฝันถึงมีการเปลี่ยนแปลงเปลือกโลกเกิดขึ้นและคราวนี้มันไม่เกี่ยวกับการเมืองหรือเศรษฐศาสตร์เท่านั้นมันเกี่ยวกับการตื่นขึ้นมาสู่ความเป็นจริงใหม่ความเป็นจริงที่ความยากจนและความหิวโหยเป็นเพียงคำพูดในอดีตโดยที่นี่เป็นเพียงผีในสมัยก่อนความจริงที่สัญญาว่าจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองและสันติภาพทั่วโลกสำหรับทุกชาติหรือทั้งหมด209ประเทศเท่านั้นคุณเคยได้ยินเกี่ยวกับระบบการเงินควอนตัม QFS หรือไม่ถ้าไม่คุณอาจต้องการรับฟังเพราะนี่ไม่ใช่แค่การอัปเดตทางการเงินแบบสุ่มแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เขย่ารากฐานของระบบเก่า
การเปลี่ยนแปลงที่กำหนดให้ทุกธนาคารใน209ประเทศต้องปรับตัวไม่เช่นนั้นอาจเสี่ยงต่อการล้าสมัยวันที่1ตุลาคม2023วันที่จะถูกจดจำว่าเป็นจุดเริ่มต้นของยุคทองใหม่ในวันสำคัญนี้ธนาคารทุกแห่งทั่วโลกได้รับคำสั่งให้ทำงานร่วมกับ Quantum Financial System QFS ใหม่ใช่แล้วถูกต้องแล้วทุกคน QFS Navigator คืออะไรขณะนี้เป็นระบบที่ซับซ้อนซึ่งเชื่อมโยงกับ NESARA GESARA ซึ่งเป็นโครงการริเริ่ม2ประการที่เมื่อรวมกันแล้วสัญญาว่าจะขจัดความยากจนและหนี้และให้ความส่องสว่างถึงความเจริญรุ่งเรืองและสันติภาพโลกแต่มาพูดถึงช้างตัวใหญ่ในห้องกันดีกว่าสัญญาณเตือนครั้งสุดท้ายมาถึงแล้วและ NESARA ได้รวมตัวกับ GESARA สร้างพันธมิตรที่ทรงพลังมากจนสามารถเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของคนนับพันล้านได้นี่เป็นสิ่งที่น่าตกใจต่อระบบทั้งในแง่ตัวอักษรและเชิงเปรียบเทียบโดยเฉพาะสำหรับผู้ที่หลับไหลภายใต้ความไม่รู้และความพึงพอใจหากคุณยังไม่ตื่นก็ยากที่จะเพิกเฉยต่อเสียงปลุกที่ดังขึ้นแต่เดี๋ยวก่อนมันไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้การเล่าเรื่องมีความหนาขึ้นเพิ่มความลึกและมิติเป็นชั้นๆสำหรับใครที่คิดอยู่ฟังดูเหมือนเป็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอีกอย่างหนึ่งลองคิดใหม่อีกครั้งมีข่าวลือว่าด้วยการประกาศของ GESARA ผ่านทาง EBS รัฐบาลอาจถูกแทนที่โดยกองทัพซึ่งไม่เพียงแต่ดูแลด้านความปลอดภัยเท่านั้นแต่ยังรวมถึงธุรกิจด้วยและต่อไปนี้เป็นข้อมูลที่อาจทำให้คุณต้องอ้าปากค้างสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี FRG ซึ่งถือเป็นหน่วยงานอธิปไตยอย่างกว้างขวางจริงๆแล้วเป็นบริษัทในเครือของ US Corporation ดังนั้นเมื่อสำนักงานใหญ่หลักรัฐบาลสหรัฐอเมริกาหายไป RFA มักจะปฏิบัติตามคุณมีบัญชีธนาคารในประเทศพาณิชย์หรือต่างประเทศหรือไม่ดังนั้นคุณควรนั่งลงเพื่อสิ่งนี้เมื่อวันที่ 27 กันยายน 2023 สถาบันเหล่านี้ปิดบัญชีของตนขณะที่มีการบังคับใช้ข้อจำกัดในการถอนเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาความวุ่นวายนี้สร้างความโกลาหลโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับกลุ่มชนชั้นสูงที่ร่ำรวยและบริษัทที่ไม่โปร่งใสและในขณะที่ธนาคารแบบดั้งเดิมเล่นเก้าอี้ดนตรีด้วยเงินของประชาชนเวลฟาโกซึ่งมีรากฐานการเป็นเจ้าของมายาวนานถึงชาวจีนสูงอายุได้รับประกันความปลอดภัยของกองทุนด้วยการเรียนแบบบัญชีธนาคารทั้งหมดใน QFS และขอบอกสั้นๆสำหรับผู้มีปัญญาหากคุณกำลังเล่นน้ำในแพลตฟอร์มในหน้าซื้อขายลักทรัพย์ให้โอนเงินของคุณก่อนที่แพลตฟอร์มจะปิดตัวลงแต่อย่างที่พวกเขาพูดกันว่าเมฆดำทุกก้อนมีเส้นสีเงินด้วยการถือกำเนิดของ QFS จะไม่มีประเทศใดต้องเผชิญกับภาระของระบบโลกที่ผิดกฎหมายที่กำลังจะสูญพันธุ์ความรับผิดชอบอยู่ที่แต่ละประเทศในการรักษาความสะอาดทางการเงินของตนกิจกรรมทางการเงินจะมีความโปร่งใสเช่นเคยขจัดช่องทางสำหรับการทำธุรกรรมที่น่าสงสัยหรือการฟอกเงินและด้วยสกุลเงินของแต่ละประเทศที่ได้รับการสนับสนุนจากทองคำและโลหะมีค่าสำรองจึงรับประกันเสถียรภาพทางการเงินในข่าวอื่นๆดูเหมือนโลกจะเต็มไปด้วยการพูดถึงการกลับมาก่อนกำหนดของประธานาธิบดีทรัมป์การกล่าวโทษของไบเดนและการเปิดใช้งาน NESARA GESARA ที่คาดหวังตารางการเปลี่ยนแปลงทางการเงินอาจจะสะดุดแต่ในฐานะพลเมืองสิ่งที่เราทำได้คือรอด้วยลมหายใจซึ่งน้อยลงวันที่ 6 ตุลาคมถูกมองว่าเป็นวันสำคัญและจะน่าสนใจมากที่ได้เห็นว่าเหตุการณ์ต่างๆคลี่คลายอย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะที่การพิจารณาคดีฟ้องร้องที่มีชื่อเสียงโด่งดังของไบเดนกำลังดำเนินอยู่และหากข่าวลือเกี่ยวกับการโจมตีของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าระหว่างการทดสอบ EBS ของ FEMA เมื่อวันที่ 4 ตุลาคมเป็นจริงก็จะทำให้ทุกคนสั่นสะท้านได้มันเป็นภัยคุกคามที่มองไม่เห็นภัยคุกคามที่เราไม่สามารถมองข้ามไปได้ผลลัพธ์สุดท้ายการล้มละลายของ USA Inc. ซึ่งอาจถูกเลื่อนออกไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน 2023 อาจเป็นความเสียหายร้ายแรงการลดค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่เป็นไปได้อาจทำให้มันแทบไม่มีค่าเลยแต่สำหรับผู้รับผิดชอบสิ่งนี้อาจไม่สำคัญท้ายที่สุดแล้วการเปลี่ยนยามมักจะสับสนวุ่นวายอยู่เสมอข้อพิจารณาขั้นสุดท้ายโลกจวนจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แม้ว่าความคาดหวังจะเห็นได้ชัดแต่อนาคตก็ยังคงถูกปกคลุมไปด้วยความลึกลับระบบการเงินใหม่นี้เป็นยาครอบจักรวาลสำหรับความเจ็บป่วยทางเศรษฐกิจของโลกหรือไม่หรือมันจะเป็นเพียงภาพลวงตาที่ส่องแสงอีกครั้งในทะเลทรายอันกว้างใหญ่ของเศรษฐกิจโลกเวลาเท่านั้นที่จะบอกแต่สำหรับตอนนี้มีสิ่งหนึ่งที่แน่นอนโลกจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปขอให้รักษามือถือให้ดีและรักษาสัญญาณมือถือให้ชัดพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ขอบคุณ Let's talk about the current events now. The elite that controls every aspect of our lives, up to the information that we receive, depends on an unimaginably coordinated collaboration to keep all the different industries on Earth connected to each other.
in order to ensure they all work in the elite's interests. This happens at the World Economic Forum, one of the most important organizations in the world. At its annual meeting in Davos, the CEOs of the largest companies on Earth gather along with heads of state, politicians, and other influential individuals and organizations like UNICEF and Greenpeace. Serving on the board of trustees are former US Vice President and climate change guru Al Gore, BlackRock CEO Larry Fink, the President of the European Central Bank Christine Lagarde, the Director of CERN Fabiola Gianotti, the Queen of Jordan, the Director of the International Committee of the Red Cross Peter Maurer, and many other politicians and CEOs of the world's most influential companies. According to the WEF's official website, their annual membership fee ranges between 53,000 and 530,000 euros. But according to the WEF's year reports, around 71% of their total budget comes from its partners, who in this way pay for the membership of young politicians who cannot afford their own fee. Wikipedia reports the following. According to critics, the WEF is a business forum where the wealthiest companies can negotiate deals with other companies or with politicians. The purpose of the WEF for many of the participants would be personal gain instead of solving global problems. I don't like to make assumptions, but would there be so many problems on Earth if the key industry leaders, bankers and politicians since 1971 had gathered annually to solve our world's problems? Is it not strange that the world's leading environmental organizations have been meeting for 50 years with the CEOs of the most heavily polluting corporations while things just keep getting worse for our natural world? That these critics of the WEF are right soon becomes clear when we look at who the most important partners are that account for almost 71% of the WEF's budget. There are BlackRock, the Open Society Foundations, the Bill and Melinda Gates Foundation, and many other large corporations of whom Vanguard and BlackRock own the shares directly or indirectly. By March 2020, there were some 2,075 billionaires. Oxfam's report showed that 2/3 of all these billionaires obtained their fortune through inheritances and monopolies. So this means that Vanguard is in the hands of the richest families on Earth. If we study their history, we discover that these families have always belonged to the top of the pyramid, some even well before the Industrial Revolution began. Because their history is so interesting and extensive, I will explain some more about them in the follow-up video that I'm currently working on. But in order not to elaborate too far, I will just point out that many of these families belong to royal bloodlines, and they are the founders of our banking system, the United Nations, and every industry in the world. These families never lost their power, but because of an increasing world population, they were forced to hide behind investment companies such as Vanguard, whose largest shareholders are the private funds and non-profit organizations of these families. To make the bigger picture more clear, I need to briefly explain something about these non-profit organizations. These are the links that connect the business community with politics and the media, allowing major conflicts of interest. At first glance, however, this is not too noticeable. Non-profits, also called foundations, are organizations that rely on donations, and they do not have to publish from whom they receive those donations. They can invest this money in whatever they want, and do not have to pay tax on their profits as long as those profits are reinvested in other projects that they are involved in. Non-profits can move hundreds of billions of dollars from invisible investors. According to a report by the Australian government, this makes non-profit organizations ideal to finance terrorist groups and launder large sums of money.
The foundations and funds of the families who are highest in the hierarchy of the 1% hide behind the scenes as much as possible. However, for cases that have a lot of publicity and attention, they use the foundations of philanthropist families that are lower in the ranking but who are also extremely wealthy. In order to be concise, I will only highlight the 3 most important foundations in the world that connect all the industries in the world to each other. These are the Bill and Melinda Gates Foundation, the Open Society Foundations of the controversial multi-billionaire George Soros, and the Clinton Foundation. A very brief introduction to give you an idea of the size of these types of foundations. According to the official website of the World Economic Forum, the Gates Foundation is the largest funder of the World Health Organization, after President Donald Trump halted the funding of the WHO by the US in 2020. This makes the Gates Foundation one of the most influential organizations in the world in the area of everything that relates to our health. The Gates Foundation has a close partnership with the 16 largest pharmaceutical companies in the world, including Pfizer, AstraZeneca, Johnson & Johnson, BioNTech, and Bayer, and we have just seen who own the most shares of these companies. Bill Gates was anything but a poor computer nerd who made it to one of the richest people in the world, but he came from a philanthropic family that, just like himself, worked for the absolute elite. Bill is the founder of Microsoft, which is owned by BlackRock, Vanguard, and until recently Berkshire Hathaway. But at the same time, the Gates Foundation is the largest shareholder after BlackRock, Vanguard, and State Street in Berkshire Hathaway, where he was even on the board for a while. We would spend hours if we considered everything the Gates Foundation, the Open Society Foundations of George Soros, and the Clinton Foundation are involved in. But because they connect us with the next topic and with the current events, this brief introduction was important. Facebook owns WhatsApp and Instagram. Together with Twitter, they form the most popular social media platforms in the world. Alphabet is the parent company of all Google businesses, including YouTube and Gmail, but they are also the biggest sponsors and developers of Android, one of the 2 operating systems on which almost all smartphones and tablets in the world run. The other operating system is Apple's iOS. Finally, if we add Microsoft to the other 3, we see that 4 companies produce the software that almost all computers, tablets and smartphones in the world depend on. Let's see who owns the most shares of these powerful companies. If we look at Facebook, we see that more than 80% of the shares are owned by institutional investors. These are the same names we saw in the food industry. Again, the same investors at the top. Then Twitter, which with Facebook and Instagram makes up the top 3. Amazingly, we see that the company is also owned by the same investors. We see them at Apple, but also with their big competitor Microsoft. When we look at all the other companies that dominate the technology industry and build our computers, TVs, smartphones and household appliances, we see the same big investors who own a majority of the shares. We see this within all industries around the world. And just to show you that I'm not exaggerating, I'll give you another example. Let's say we want to plan a vacation. On our computer or smartphone, we look for a cheap flight to the sun through websites like Skyscanner and Expedia, both of which belong to the same group of institutional investors. We fly with one of the many airlines
of which the majority of the shares are often owned by the same investors or by governments, like Air France-KLM. The aircraft we fly is in most cases a Boeing or an Airbus. Again, we see the same names. We look for a hotel or an apartment through Booking.com or Airbnb.com. Once we arrive at our destination, we go out for dinner, then we write a review on TripAdvisor. The same investors are at the basis of every aspect of our journey, and their power goes even much further, because even the kerosene that fuels the plane comes from one of their many oil companies and refineries. Just like the steel that the plane is made of comes from one of their many mining companies. This small club of investment companies, banks and mutual funds are also the largest shareholders in the primary industries, where raw materials come from. If we look on Wikipedia for the largest mining companies in the world, we see that their shareholders are the same institutional investors we see everywhere else. The same goes for the largest agricultural companies in the world, that our entire food industry depends on. For example, they own Bayer, the parent company of Monsanto, the world's largest seed producer, which produces 90% of all the cotton seed on Earth, as well as the majority of all other seeds. But these institutional investors are also the shareholders of the largest textile manufacturing companies in the world, and even the numerous popular clothing brands that turn the cotton into the clothes we wear are owned by the same group of investors. Whether we have the world's largest solar panel producers or the largest oil refineries, the shares are managed by the same companies. They own the tobacco companies, who produce all the popular tobacco brands in the world. But they also own all the major companies in the pharmaceutical industry and the scientific institutes that produce the drugs. They own the companies that produce our metals and raw materials, and the entire automobile, aircraft and arms industry where those metals and raw materials are processed.